যতন লামসগু ani channel no naitona rono takte buksongno tabo horni 9:30 baje tongo saklati rono bo muthubayei tabo kisa free mamani ba kisa camera biskango phayei video khainai hi phaimani tini sabano toyei ang video snanai nirok nukbaila hana mega tripura deho Meghna Tripura deho Meghla Tripura deho boni video no khainai boni video asake viral ongto ha ang swkangsi boni video no nukmani pore video khaini chong tongmani kisa wasok tongo ta khaimande chano khayade chano hi tabuk sana video asake viral ongto ha hingke ang video khaini hima phaila ha muktri phaimani si mokolok bwsai tongmai sibo ang sara atta rong thujago hingke khaya hi tongfano khaisinai ang bahaino ani mokol bai nugui tongba sojjo khaimanliya hingke niro ano support khaibidi ani video no niro chajak ba kheba comment khaibidi chala hi chaya hingke ba sai bo comment khaidi ang je amo ang san musukmani bono si ang sanai sala hangke kok hayarok peran musugo getama khaisinai kok haya pas ma persinai ke ani kok sayar tongkhe ano map khaibedi sekang siming sawi roman sawo tabok ke sengla sinai besi kok bang sayawi homa hai mega tripura hai tripura wo tei bo borok tongo homa hai soinal waijawi tongnai rok wan sabai hajak laiei kokro laiei malai laiei tongnai rok no ang sawo omai soinal omai mega hai soinal tei kwbangma tripura o tongo wansa chwlabai hajak laiei bwsa khibinai bo tongo wansa bai tui khalai na laiei kagi rojanai bo tongo ha tamani wansa tamani borok hungjak chamani nungmani bo miliya kok samani bo miliya kamani sumani bo miliya thungprai jaga si miliya hingke borok bai si tong sinai hingke ba kok bo bang sinai mile bono no sini borok hingke busi paiya wansa hau sini borok haiya hai hinsi sabayo tamani bangui wansa hakuk boni bangui bwsai khana ronai tabo kok sala haba bisri digi ma thangsinai kubui kok sani thangla hangke abo sanai na ang sani musugo o kok no sanai hamani kwbak kwdwk masi habano tabok no sujok mala haba sai rosinai sini borok rok tamani bangui wansa no hajak tama karon ni bo sai khana rosinai ek number wngkha do wansa rok ni loi hingke lokugu busi paila hande sini borok ni loi hingke barakuk haini bangui no sini borok rok jotono hoya omo hai o mega tripura hai tei tong borok siwa ang bahaino soinal mega tripura hai borok wansa bai tongwi siawi bo tongjak chajak si haya sarade bwkharok malaiei asa bwkharok mawi hor rogo wansa rok bai video calling rok khai kok sanai sini borok no haya khlaiei wansa rok ni loi hingke lokugu sini borok ni loi hingke bara haini bangui sini borok wansa rok bai kok ro lai na laiei jera hingke laso hingke totra rajagoi yakung yak ulta khajagoi butharjagoi hai kheba
nijini bwhui tongtutui osi hajaya hai nawani bangui si hai dor nam khayan bangui si sini borok nawo hingke tamai sasnai sakri ganang rokno hingke ba o sakri lob rang lobni baino wansarok sini borok no nawo swkang hingke kok kwtui sanai jerok hingke je mamani mai peleha dogrurok kok bangrurok dogrurok problem ongrok khe jerok hingke je phano khailaha je phano hingke rok busibaidi totra pha ranai kha butharya hingke ba totra raya hingke ba nono sasti pharosinai oitasar khaisinai ang nugo ani mokol baithang kwbangmano tabuk sasnai sini yang borbarini khoroksa utchoi fire service la khaiyo fire service khaiyo do sala hingke oro udaipurni tumamunda bo video asige viral wngjak Khristan bwrwi hingke o nawani bangoi sini borok no nawani bangoi o wansa Hindu Khristan sasi ma hasinai jerok hingke nijini bwta nijini buphaiyong nijini buphawai sasi o wansarokta bwsaijonaro thuronai haisi tongo kwbangmano ang kok samani chawde chaya sabaidi ama hai borok kwbangma tongo characterless tabok ang sagrano ang tabok ani o sala bwsano delivery wngani thangphoro nukmani swkang ang ani sala bwsa achayo boni pore hingke 1 ghonta pore hingke wansa bwsa bosi ani bwsani leitok tui bahaino kwchakma khlai bwsa tete o bwlui bo bahaino bwsa tete no bosi wansanle leitok tui bo korsoma kolokma gete o bwlui tongya de bo bahaino hai kolokma korsoma si hingke arosi bwswk pherlaikha tokma kosom tokma kufur tani hungjakba mungsajak si solaimani swrwui bono si sini borok hingke wansano hajagui nabayo kok kwbangma san musugo haphano video ba kok kwbang sani musugliya haini bangiino sawo o wansarokno sini borok nalaha hingke sini borok mabuswk wansa kotor chakri khaijak kotor no mabuswk sini borok nalaha hingke sini borok hingke chakri khaijak chakri kotor o chwla wansa hingke chok phalnai tas thwngnai juar thwngnai bo hairokno si nanai hingke sini borok rok o wansa bwrwi no nadi do afro hingke sini borok chakri kotor wngnai wansa bwrwi rok hingke tama honsnai o nijini nogo muni tongnai kamla tongnai bo haino snanai boini bwsa haiyama kamla tongnai muni tongnai no si sini borok bleno chakri kotor khaijak bleno wansa muni khainai rokno nawui hai aram rani haikhe tongronai sini borok rok hingke chakri kotor khaipasi wansa chwla rok haiyama musuk ada ranai pu ada ranai chok phalnai bo hairokno si nanai aswk hai nijini kok no sasi saroya buma jona haino wansarokta o wansaro nanai sini borok rok nijini bwsani sasi kok borok saroya aswk dorkhe hajak haini bangiino ang o video no swnawani musukmani kwdwngma si o mega tripurani video no nukmani 1 ghonta pore hingke ang nukjak haphano swnajak hingke tabuk sasi video viral tonglaha hingke ba video khainai hi wasogui no babeui no camera bwskango phaiui
kok thaisa thainide sano hi nirokno share khainai hi ma phaiyo mukri phai tongo khwayo hangke somrok maya haini bagino tabo ang video khaiyo ang jotonbari o porai tongphro class 9 no porai tongphro apro hostel tongta apro jotonbari hostel ni ungklogo si masa debor masala officer kotorma bosi bone bohi hingke toma bosi de wansa bon oro muni tongmai no si nawai si hai arama khe tongro rani haikhe bosao maktha bokok borok busiya wansa kok sawo hakasi o bohible na wainjo kobor hai boble na bosai chakri officer deba sin borno sak nangya omo hairok nugu sini borok rok hingke borirok ungthang cholarok ungthang chakri kotor khainai wansa mungsa khaiya hai badai ma tongnai no si bosai nawi bosai songwi tongmai lasiya rok bosai thuila hangke nijeni jaga bokri kha nok bokri kha hok bokri kha bosai ni takhu buhu bai get out hi roi rok hochangmai omo hai obostha wansa rok no bosai hi songwi nanai rok hingke swkangni siming no wasoyawi babayawi nala hangke omo hai onggu gatai sa wasok baidi sini bwri rok no saw sini bokong barao ba salaka ha naithok rwk nukbai rin ro ale o bohai rok khe nukla hangke ta hai cholimani langka ga tabok si okli prodemi apres nukho thorok sa de hasido muslim de hasido bo bai hajak lai nala ha bwrwi bosa masa khlaiwi tei masa bwrwi bai si rong number sorai tong akol wngkha hakesi khai musuk jutsa bohai rok si nukmani jutsa jago swkang siming rok si siya de bohai borok suinal hago buitali swkangni siming wasoyawi namani haingo nijini kopal nije sangwi phai omo haino no hingke hai tongsi de soijo khaiyo songsar khai tongba isa masa ba bohi bosai mawalai ne haphano tokma kosong rok hingke belai otiritto mungsa jaga si mismiliya hingke ba mungsa kaijangla hingke ba swkang kok sajak mungsa jaga miliya hingke ba borok ba butharon simi si khajagya borok jepas khaimawo bono ang san musugo sini borok rok busiyan bangwi gyan krin bangwi wansa hi borwi tong mela hangke bo yak khelaijak kanslo inar kaisa sungjak khlaiwi yang wansa rok leno bahai khe sini borok no use khaiwi rap khaiwi butharma bono si sesta bono si sini borok leno ano hajak ador khaiwi rangsa rok hi bwkhao songwi na bohai no yang bole bahai khe nono use khaiwi nono byabohar khaiwi bai khe nono dornam khaiwi jerong hingke hai khaimano bono si borong khe sinta bono busibaiya haini bagino o mega tripura bo haino omo hai gotma angle support khaya no support omo hai bwri tongmo saya rok hingke toma mega tei kwbangma tongo bus khaijaknai hai tongmo saya hingke bo dendrite bai khe sapho drugs de dendrite de waisa chanai de bo gusti bo tei yakamana o sok nungkra rok waisa sok nungla hangke si dehor si nungya khe tongla hangke dehor si kwlaibrao haini bagino o drugs rok dendrite rok chanai rok bahaino waisa borok byabohar khaila hangke thwiya saksi borok khai thang bisasa saya haimino nugo news rogo borok ba swkangle boroni bwri mega tripura ni background siya ba kaha mangno sawi support khai tongbayo anglo sanai bohai borok no no support thwike thwilang thang asa wansa no sai tongmasi
sin tribal rok hingke hanya hi saitongma si jerole ama hai ingkrong klena otoma boni scooty do ha overtake ngte pu ano video sak phedi ang hai character ka ha tai kabung tongo sung haino video sak pha no problem gen hai character less gender use khainai drugs use khaini na hangke video sak me haide angla sak jangma 100 bar sak jangma nung sanya nung sai samkhayo hani baino video sak jago no support kaisa support ta khaibedi thike thanglai thailang thang ga prole saba support khaikha ba sin borok masi tabok je nung nin gotna solai tongmani sin borok masi justice hi sai tongmina mle asko kabang salia te kaisa kok sa nim suga a video pairo yak saka ani ke buslai ko buljang hai baino kok tama bhai ka masawa omo hai tamung saya mai suinal buri rok no hingke sini bokung bara sala rok paisa romaya haini bangino wansa mufuk rok no borok hasa borok bai hingke horni wai sebe 100 bate khaijak tongta haini bangino borok hingke wansa rok no wansa bai tongo sawo yakasak sini borok no hingke borok mokol bukhuya sakwanang ya ubo pen yasin borok no borok le borok ni tolani sondrokola bo motok kuk motok na borok ni allergy tango borok ni maskuma mia ni bo motok tango bo motok kagya hani bangino sini bukung bararok borok no paisa romaya hani bangi borok wansa bai pango sawo ama hitang se suinal bangina asuk na